O hino 318, a tonalidade si bemol maior. Unidade de tempo a semínima, unidade de compasso a semibreve. Se vocês gostarem do vídeo, não esqueçam de dar um like e se inscrever. Mi, fa.
ti ta ti ta ti ta ti ta ti ta ti ta ti fi ta ti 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 ta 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 ti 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 ta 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 re mi fa si do do re sol fa mi sol la fa mi re re mi fa si la sol la si fa fa sol la si re do re mi do si do re si la si do la sol la fa re mi fa si la sol la si fa re do si. Se vocês gostarem do vídeo, não esqueça de dar um like e se inscrever.